Ojciec pierwszy raz poszedł na wywiadówkę od swojego synka. Poszedł tam do tej wychowawczyni. No jak to z naszym synkiem tu? Wie pan co? Mnie tu coś bardzo fest niepokoi. Bo on ma tu 5, 6, a z religii mu pała. To o co tu chodzi? Wie pan, to idziemy się zapytać katechetki. Panie katechetko, ten Alojzik ma 5, 6, a z religii musi mieć pała? No bo on nie wiedział. Wiele lat miał Jezus jak umarł. A ten ojciec go Ale to taka rzecz i to, skoro tego nie przejdzie do następnej klasy, mógłby to jakoś poprawić. No, mógłby poprawić go do katechetka. Wie pani, bo ja się też muszę przyznać, że ja też nie wiem, kiedy umarł. No bo my mieszkamy na takim odludziu, że nawet nie wiem, kiedy był chory.